Olha só. Um salto de campeão. É sensacional o controle, né? A técnica que ela impõe. And she is a bit of a vault specialist for the French. Oh, very hard. Summer. She came fourth there. Very good. First vault. Well, we saw her vault. Apenas tiene competición, prácticamente la vimos debutar en el Campeonato de Europa de este año. Ikihoi, speed, takasa, soste kyori, chakuchi. Ya, subarashii desu ne. Mm. Childs, la gimnasta estadounidense. Mira que... Sí, además todos, o sea, seria acrobata. Saltos de gran amplitud. Propone adesso nella parte acrobatica e sempre ribaltata salto avanti, due elementi con il quinto punteggio 13.60. This is the element that's make or break for her standing Arabian and it... Estar en podio. Tempo, tripla avvitamento e salta avanti.